السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هذه اول فيديو عندي في يوتيوب. غنهضروا على لا جيولوجي، هي يكون اول درس غنهضروا عليه. اول درس ديال اس 1 جيولوجي وهي لا ستركتور دو لونيفير اي تكتونيك جلوبال. في هذا الكور هذا انا حاولت انني نقسمو على 3 بارتي. البارتي الاولى غنشوفوا لونيفير، ستركتور، اونيتي ديستانس، كونستيتويون اكسيتيرا و لي زيفوليسيون ديال لي زيتوال. تاني حاجه غادي نشوفوها هي لو سيكل دو لا لون، وثالث حاجه هما لي فاي و الفوالق والطيات والفوالق و لو سيسم الزلازل. اليوم اول حاجه نبداو بها هي لونيفير. غنعرفوا شنو هو لونيفير، غنشوفوا لي زونيتي دو ديستانس، لي كونستيتيون دو لونيفير اكسيتيرا. دونك اول حاجه غنشوفوها هي التعريف ديال l'univers. Alors l'univers c'est quoi? C'est l'ensemble de tout ce qui existe. اي حاجه كاينه يعني كاع داكشي اللي كاين لحد الان في الكون كامل كيتسمى l'univers. بلي كونستيتيون ديالو، بلا بوسيير، بلي غاز، بكلشي. alors عندنا دي زونيتي دو ديستانس ديال l'univers، واحد لي زونيتي كنعبروا بهم l'univers. عندنا ثلاثه، ليونا لاني لوميير، l'unité astronomique et le parsec. Alors, l'année-lumière هي la distance parcourue en anneaux par lumière. يعني واحد la distance اللي كنحسبوها في سنة ضوئية. Donc, une année-lumière égale 9,461 fois 10 c'est la puissance 12 km. حنا ماشي مجبرين أننا نحفظوا le numérique. Il suffit أننا نعرفوا بلي l'année-lumière هي la distance parcourue en anneaux par lumière. عندنا l'unité astronomique. Alors, l'unité astronomique c'est la distance entre Terre et soleil، هي المسافه ديال ما بين الارض و لو سولي. وهذه عاوتاني اون ايغال باردون اون يونيتي استرونوميك ايغال 150 مليون كيلومتر. هادنا شفنا دابا لاني لوميير l'unité astronomique. دابا غنشوفوا لو بارسيك. alors le parsec c'est la distance d'un astre au soleil، هي المسافه ديال واحد لاستر عن الارض. واحد بارسيك كيساوي 3,1 fois 10 c'est la puissance 13 km. alors هاد لابارتي شنو خصنا نعقلوا منها؟ l'univers ensemble tout ce qui existe. حنا نعرفوا بلي هادشي ساهل جدا، خصنا نتبعوا المراحل. عندنا 3 unités de distance de l'univers: l'année lumière, l'unité astronomique et le parsec. Pour mesurer les distances de l'univers il y en a 3 méthodes. عندنا 3 ديال الطرق كنعبروا بهم les distances، المسافات ديال l'univers. عندنا 3. On a la parallaxe, les céphéides ou mesure des décalages vers le rouge. Alors la parallaxe c'est faite pour les astres assez proches. Les astres اللي تيكونوا قرابين كنعبروهم بلا parallaxe. Les céphéides pour les distances plus importantes. ملي كتكون عندي واحد لا ديستانس كبيره بزاف كنعبروها بلي céphéides. Mesure du décalage vers le rouge هي واحد لا تكنيك ou bien واحد لا méthode de mesure pour les astres plus lointains. ملي يكون عندنا دوك لي astres اللي بعادين بزاف كنعبروهم mesure du décalage vers le rouge dans seules les galaxies. يعني واحد لي astres lointains فين كيكونوا عندنا غير لي galaxies et les quasars. من بعد نعرفوا لي galaxies شنو هما، و لي quasars هما واحد لي astres plus lumineux، يعني عندهم لا lumière لا luminosité ديالهم عاليه بزاف، كبيره بزاف. alors dans l'univers, on peut distinguer les objets célestes suivants. D'abord, on a les unités de distance, les méthodes de mesure. D'abord, nous allons les constituants de l'univers. Alors, les constituants, on a les galaxies. Alors, les galaxies, c'est comme une sorte de galette aplatie. On sait la structure de les galettes. Mais l'ensemble d'étoiles qui sont en rotation et qui présentent des bras spiraux. On a les bras qui ont un شكل لولبي. حنا ماشي مجبرين اننا نعرفوا son diamètre son épaisseur. il suffit اننا نعرفوا غير بلي leur taille varie entre 2000 et 500 000 années-lumière. alors ils sont formés de plus d'une étoile، يعني راه ensemble d'étoiles، ماشي بالضروره نحفظوا النيميريك. dans le soleil est l'une de ces étoiles. يعني قلنا les galaxies هما واحد l'ensemble بزاف ديال les étoiles، ما بيناتهم عندنا le soleil. Le soleil bien sûr qui forme avec les planètes qui gravitent autour d'elle ce qu'on appelle le système solaire. Les groupements de galaxies observés dans l'univers sont appelés amas et superamas. D'abord, dans les galaxies, on a des groupements de galaxies. قسمناهم des amas
ودي سوبر اما. غير وانا خصني نعقل بلي لي سوبر اما هما دي غروبمون ديال لي زاما، يعني عندنا غالاكسي فيها لي زاما ولي زاما عطاوني لي سوبر اما. La galaxie pardon, à laquelle appartient le système solaire est la Voie lactée. La galaxie اللي كنسمي لها السيستم سولير كتسمى la Voie lactée. هي notre galaxie, la galaxie ديالنا حنا. Alors notre galaxie possède deux petites galaxies satellites هما le grand et le petit nuage du Magellan. حيتاش la galaxie اللي كنسميوها حنا كتنقسم لجوج دي galaxies صغار هما le grand et le petit nuage du Magellan. ندوزو دابا les trois formes de galaxies. Alors les galaxies عندنا trois formes اللي كنعرفوا، ولكن كاينه وحده رابعه، يعني اون جينيرال كنلقاو اربعه ولكن ثلاثه اللي هما كاين موجودين بزاف. عندنا لي سبيرال، لي زيليبتيك، لي لونتيكولير اي لي زيريغولير. نبداو بلي سبيرال. عندنا galaxie spirale. Les spirales possèdent une grande quantité de gaz et de poussière. Ils possèdent un disque où on trouve de jeunes étoiles. عندهم واحد لو ديسك اللي فيه de jeunes étoiles et un bulbe contenant de vieilles étoiles. La galaxie spirale كتنقسم لو جونغ. عندنا galaxie spirale normale هذا هو الشكل ديالها، ولا galaxie spirale بوغي كيكون هذا هو الشكل ديالها. ثاني حاجه عندنا les elliptiques. Les elliptiques ils sont constitués principalement de vieilles étoiles. يعني la constitution principale ديال هاد les elliptiques هما les étoiles اللي كبارين في العمر، de vieilles étoiles. De gaz et de poussière ولكن عندهم une pauvre quantité de gaz et de poussière. عندهم واحد la structure sphéroïdale كتكون دايره بحال هكا sphéroïdale. et واحد الحاجه اخرى ما كتبتهاش هنا ils sont diminués de bras spiraux، يعني dépourvus de bras spiraux، ما عندهمش دوك لي bras spiraux اللي هضرنا عليهم. حيت واش عرفنا الجالاكسي قلنا بلي كيكونوا عندها دي bras spiraux. هاد لي زيليبتيك هاد النوع هذا ما عندوش لي bras spiraux. d'accord. les lenticulaires. Alors les lenticulaires possèdent un noyau volumineux et un disque. Comme les elliptiques, ما بحالهم بحال les elliptiques تا هما ما عندهمش دوك لي bras spiraux. alors هنا اللي خصني نعقل اللي هما هادو عندنا les spirales، les elliptiques ou les lenticulaires. Les spirales عندهم une grande quantité de gaz et de poussière ولكن les elliptiques عندهم une pauvre quantité de gaz et de poussière. هادو فيهم de jeunes étoiles et de vieilles étoiles وكنقسموا لنا جوج الانواع spirale بوري spirale normale. هادو عندهم واحد لا ستركتور سفيرويدال وكونستيتوي غير دو فيي ايطوال ماشي دو جون ايطوال. لي لانتيكولار عندهم واحد لو نوايو فولومينو كبير، الفوليوم ديالو عالي، ولي ان ديسك وتا هما سون ديمينيو دي براس بيرو. بقاونا لي زيريغولير هادو ساهلين بزاف. alors les irrégulières ils sont de plus petite taille، لا taille ديالهم صغيره بزاف وغنيين، ils sont riches de jeunes étoiles. سالينا مع لا بارتي ديال لي غالاكسي. غندوزو نشوفو لا بارتي ديال لي نيبولوس. المهم الا لاحظتوا تقريبا هاد البارتي الاولانيين كيكونوا غير تعاريف، سو سون دي انفورماسيون اللي كنحاولوا اننا نبسطوهم شويه ونعطيوهم لكم. alors les nébuleuses ce sont bien une nébuleuse c'est une vaste nuage de matière, poussière et gaz dont le gaz il est constitué principalement d'hydrogène. il y a واحد النياج كبير constitué de gaz et de poussière. Leur densité est superficielle de celle de l'espace interstellaire. يعني la densité ديالهم كبيرة من l'espace interstellaire où ils peuvent provenir de l'explosion du nova ou bien du supernova. Ça veut dire que إلا تفجرت لي واحد النوفا ولا واحد السوبرنوفا يقدروا يعطيوني une nébuleuse ou bien les nébuleuses. بحال la nébuleuse de Crab. alors la nébuleuse de Crab جات من l'explosion ديال هاد النوفا. ils sont en équilibre pression-gravitation sous l'effet de leur température. alors les nébuleuses خصنا نعرفوا عليهم واحد الحاجه بلي عندهم واحد la pression dégénérescence gravité. ça veut dire بلي عندهم l'équilibre entre la pression و la gravitation، نفس pression نفس gravitation كتسمى équilibre. السبب او كيرجع الفضل هاد l'équilibre هي la température ديال les nébuleuses. souvent هاد l'équilibre pourrait être rompu. قدرت تخترق هاد l'équilibre sous l'effet de quoi؟ d'une baisse de température إلى انخفضت درجة الحرارة، l'explosion d'une étoile voisine إلى انفجر لي واحد النجم قريب، أو لا d'une collision ou la fusion avec un autre nuage favorise l'effondrement du nuage sous son propre poids. يعني هاد les forces de gravitation ديال هاد l'effondrement ديال النياج يقدروا يهرسوا ليا هاد l'équilibre pression gravitation. غنحبسو هنايا حيتاش لا بارتي اللي جايه كتهضر على لي زيتوال، وفي لي زيتوال انا بغيت نخليهم بوحديتهم، خصنا نعرفوا بعدا لي زيتوال شنو هما ونشوفوا لي زيفولوشن ديال ليطوال.
كتمهيد ليفوليسيون ديال ليطوال كتصاغب سولون لا ماس. يعني عندنا تقريبا 4 ديال الانواع. عندنا étoile de masse intermédiaire, de plus massive, de masse de très faible masse et de faible masse. كاينين 4 وكل وحده نعرفوا كيفاش كتشكل. داكشي علاش بغيت نخلي لها واحد الفيديو بوحديتها. اذا اليوم غنحبسوا هنايا. كنتمنى يكون الشرح في المستوى. لا شفتوا هاد لا بارتي الاولى كانت غير دي زانفورماسيون، خصنا نكونوا عارفين عليهم شي حاجه بحال هكا باش نسمعوا نيبولاز نعرفوا شنو هي، نسمعوا غالاكسي نعرفوا لي فورم ديالها وصافي. هادشي اللي امبورطون. ميرسي.